Queridas hermanas guías, cuando reflexiono sobre los cimientos de nuestro gran movimiento y busco transmitirles nuestra filosofía de vida, inevitablemente mi mente viaja a los primeros años de mi propia existencia, mi infancia victoriana. Nací el 22 de febrero de 1889, en una época en la que la reina Victoria llevaba ya 28 años viuda y el mundo era muy distinto al que conocemos hoy. Era un tiempo sin automóviles, motocicletas ni aviones, donde la vida transcurría a un ritmo muy diferente. Llegué al mundo en Stubbing Court, Chesterfield, tras un parto sumamente difícil que casi nos cuesta la vida a mi madre y a mí, pero del cual emergí para recibir el nombre de Olave, derivado del nórdico Olaf, que significa descendiente del ancestro. Si bien mi entorno era el de una familia acomodada de finales del siglo XIX, mi crianza distó mucho de la rigidez y el encierro que a menudo caracterizaban a las niñas de mi época. Mi padre, Harold Soames, era un hombre de espíritu inquieto, un artista y amante de la naturaleza que vendió su negocio cervecero a temprana edad para dedicarse a buscar su paraíso terrenal. Esta búsqueda incesante nos llevó a mudarnos constantemente. De hecho, viví en 17 casas distintas durante mis primeros 23 años de vida, aunque para muchos un estilo de vida tan nómada podría parecer inestable. Para mí fue la primera gran escuela de escultismo. Me enseñó una adaptabilidad, una resiliencia y una facilidad para integrarme en nuevos entornos que más tarde serían cruciales para mi labor, visitando a nuestras hermanas en 111 países alrededor del mundo. A diferencia de lo que se dictaba para las jóvenes de mi clase, no recibí una educación formal en un colegio. Mi aprendizaje fue dirigido en casa por institutrices, pero estuvo maravillosamente libre de sistemas rígidos. Recuerdo especialmente a Friede Denzelmann, quien nos daba nuestras lecciones al aire libre en los páramos, convirtiendo el aprendizaje en un verdadero placer y no en una carga. Esta falta de educación tradicional y claustrofóbica me permitió desarrollar un lenguaje directo, pragmático y una vitalidad que siempre he considerado esencial para el liderazgo. En nuestra filosofía guía siempre insistimos en el principio de aprender haciendo, y mi infancia fue un testimonio vivo de ello. En lugar de limitarme a los libros, aprendía a través de la responsabilidad práctica. Por ejemplo, en Cranbourne Manor, mi hermana Auriol y yo nos hicimos cargo de las aves de corral de mi madre. Hacíamos todo nosotras mismas, comprábamos el maíz, cuidábamos a las aves, recogíamos los huevos y se los vendíamos a la casa, llevando una contabilidad estricta bajo el nombre de CPF. Cranbourne Poultry Farm. Fue una forma excelente de aprender aritmética, una materia que en el aula me resultaba detestable. Esta es la esencia de lo que buscamos en el guidismo, que cada niña desarrolle habilidades útiles para la vida a través de la acción
directa y el trabajo constructivo. Además, mi infancia victoriana estuvo profundamente marcada por una inmensa libertad física y un amor reverencial por los animales y la naturaleza, mientras otras niñas debían permanecer inmaculadas en los salones, yo me encontraba afuera aprendiendo a manejar botes, explorando el campo en mi bicicleta, montando a mi pony Peggy o cuidando con devoción de mis palomas y de mis amados perros como mi fiel Spaniel Doogie. Esta conexión íntima con el aire libre no solo forjó mi resistencia física, sino que me enseñó tempranamente que Dios ha llenado este mundo de cosas bellas para que las cuidemos y las disfrutemos. Mis queridas guías, les comparto estos recuerdos porque quiero que comprendan que la preparación para ser ciudadanas útiles y felices no comienza en un escritorio, sino en la vida misma. Mi infancia victoriana, errática, pero llena de aire puro, responsabilidades prácticas y adaptabilidad constante, fue el terreno donde se sembraron las semillas de mi servicio. El guidismo recoge ese espíritu, las invita a salir de las convenciones limitantes, a ser activas, a ensuciarse las manos trabajando por los demás, a ser resilientes ante los cambios y a encontrar la verdadera felicidad en el desarrollo de sus propias capacidades al servicio del mundo. Jueguen duro, trabajen duro y hagan de la naturaleza su mejor escuela.